Kasi pag ikaw nakapili na. Ito. Yan na. Manday mo. Ito yung pastel. Ikaw na kita. Chicken. Atong Beef. Kasi mga beef chicken. Ito yung pastel. Pastel. Beef pastel. Kailan na rin kuya? Dili ka pastel? Dili sila tulura. May pastel guys. Kanon na beef. Spicy. Ma'am. Kinira ko kuya. Kinira. Duha. Dari day. Anak sugat ta. Wala na mo order.